Rrit akk waman. Awi-d. Fermeɣ la potage. Voilà. Ad tessirdeḍ yes, ilaq ad yeqqim waḥed 4 pouces. Ur zmireɣ ara ass-a zik ad sxeṣreɣ zzit. Ma kksen zzit-nni, abaliɣ-nni tjemmeɛ-t, tjemmeɛ-t, mbeɛd ad txedmemt akka d ṣṣabun. Akka i t-id-nufa si zik. Meɛna cfiɣ-d asmi mecṭuḥeɣ, amek i t-xeddment. Qqaren-as, zik-nni qqaren-as ṣṣabun amessas.